¿Podría decirme qué calle es esta? Esto es Fleet Street, la calle del barbero asesino. ¿El barbero asesino? Sidney Todd se llamaba. Mató a cientos de extranjeros mientras los afeitaba con su navaja. ¿Pero por qué los mataba? Su patrona, la señora Lovett, compinchada con Sweeney, hacía pastelillos con la carne de los cadáveres. Sí, eran exquisitos. Nunca nadie sospechó que tales delicias estuviesen hechas de cuerpos humanos. Dicen que Toby, el criado adoptado, lo averiguó todo y se volvió loco. ¡Pero cielo santo! ¡Qué historia tan terrible! Buscaré alojamiento en otra parte. ¡Gracias, señora! ¡Gracias! ¿Has visto qué bonita me está quedando, Toby? Adivina para quién es. ¿Para mí? Te gustaría, ¿verdad? Nadie le hará daño si yo estoy aquí. Claro que no. ¿Quién me iba a hacerme daño? Nadie le hará daño nunca si yo estoy aquí. ¿Qué quieres decir? Corren diablos por doquier sin parar. Voy a ahuyentarlos, créame, sé luchar. Claro que sí, eres un encanto, un cielo. Quiero protegerla. Todo mal. Vamos a ver si encuentro algo por aquí para ti. Si me necesita, no lo dudes, ya a mí me tendrá. Toma, un caramelito. Ya no hay peligros que temer, yo estaré junto a usted. Nadie le hará daño si yo estoy aquí. ¿Puedes saber a qué vienen tantas bobadas hoy, Toby? ¿Me quieres explicar de qué hablas? No esté triste, no esté triste. Yo parezco tonto y no lo soy. Para mí no hay imposibles. Y si es por usted la vida doy. No esté triste, no. Soy honesto y juego limpio, mucho más que él. Puede usted contar conmigo, no le mentiré jamás. Ya has dicho suficientes bobadas por hoy, ¿no te parece, Toby? Ven, cálmate, siéntate aquí un poquito. Toma, un caramelito. Es la bolsa del señor Pirelli. ¿Qué dice? Esto confirma mis sospechas. ¡Es su bolsa! ¡Que no! Es un detallito sin importancia que me regaló el señor Todd por mi cumpleaños. ¿Que se la dio el señor Todd? ¿Y de dónde la sacó? ¿De dónde? La compró en una casa de empeño. Venga, ven. Nadie te hará daño si yo estoy aquí. Nadie te hará daño, Toby. Si yo estoy aquí.